Laizing ni, July 17. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thuhilhkikna a lian 15, a neu 1 pan 11. Note lakah a zawng om lo ding hi. Thuhilhkikna a lian 15, a neu 4. Jesu mah it pen. Pawlpi mite in, bangcia ei pawlpite in biakinn khumzanga suan ding khutbompi lei Pasian sum i zekna ah a hoih pen mah maw? Mizawngte vak ding hi zaw lo hiam, ci-in dong uh hi. Pastor pa in, hih sumte pen hong piakhiate deihna banga kizang hi, a cih banah, note kiangah mizawngte a om den hi cih Jesu thugen khat siksan hi. Pastor pa in thunung thuma kituak lo a a dawn pen thum kik pah hi. A thum tak ciangin Jesu thunung thuma thu bang hi ding cih ka ngaihsun hi. Jesu sih ma ni guk sapin numei khat in a manpha paknamtui tawh Jesu khe a zutsak ciangin nungzuite in pakta lo uh a, bang hang mizawngte huhna in kizang zaw lo ci uh hi. Jesu in Thuhilhkikna a lian 15, a neu 11 siksanin, note kiangah mizawngte a om den hi a, ahi zongin nomau kiangah kei a om den ka hi kei hi, ci-in dawng hi. Jesu in thuhilhkikna siksan zelzel a, tua mun a lak ma-in aman kamvui cing khat thei hi. Hih thupiakna khempeuh zui-in Pasian aw na ngaih nak uh leh note lakah a zawng om lo ding hi. Topa na Pasian un na neih dingun gamluahna in hong piak leitang tungah Topa in note thupha hong pia ding hi, ci ahi hi. Tua hangin Jesu in a nungzuite a taina a thu a hang hi kha ding hi. Mizawng om cih pen Israel mite in Pasian thu mang lo cihna hi. Tu-in mizawngte pen a tawp donga thumang suak ding Israelte Jesu kiang pan a pialkhiat nadingin kizang kik leuleu hi. Jesu maw mizawngte ci-a teel ding hi zenzen loin Jesu mah it pen ahihna tungtawnin midangte a hoih pena a it thei pen hong hisak zo hi. A zawngkhal mite bangci panpih ding na hiam? Jesu nuntakzia le a thuhilhnate in kitangsapna a neite hawmsawn dingin hong bangci tawsawn hiam? Kong it Jesu aw, nang na hoih a pahtawi dingin na kilawm hi. Amen.